Oleh sebab itu Nabi bersabda, ta'isa abdud dinar wa dirham. Celaka orang menjadi hamba kepada dinar dan dirham. Berapa ramai orang yang tujuannya hanya dinar dan dirham, tipu orang, pedaya orang, bawa daging tak peduli halal haram, masukkan dimakan orang tak peduli, yang penting duit masuk dalam poket dia. Manusia macam apa kalau begini? Salah seorang daripada mereka bernama Tha'labah. Perlu diketahui Tha'labah ini ada dua. Ada Tha'labah bin Hatib, yaitu sahabat Nabi yang hadir dalam perang Badar. Yang ini bukan Tha'labah dimaksudkan dalam cerita yang akan dikisahkan ini. Ada Tha'labah satu lagi, Tha'labah yang termasuk daripada golongan orang munafik. Jadi beza Tha'labah, dua nama sahabat itu ada keserupaan. Tha'labah ini yang termasuk daripada orang munafik, dia datang kepada Rasulullah dan mengatakan, ya, dia datang minta doa pun. Mereka pun datang minta doa kepada Nabi SAW. Ya Allah, sudahlah datang kepada Nabi minta doa, doanya tu dikabulkan oleh Allah, tak beriman juga kepada Nabi, tak tahu perangainya macam mana. Ini dahsyatnya hati kalau ditutup daripada mendapatkan hidayah. Hatta melihat keajaiban luar biasa pun tak tersentuh untuk beriman. Oleh sebab itu hidayah itu mahal, hidayah itu amat berharga. Kalau dapat jangan diabaikan. Karena tak semua orang boleh dapat hidayah. Depan mata pun hidayah jelas, tak diambil pun juga, tak tersentuh pun juga. Katanya, ya Rasulullah, doakan saya jadi orang kaya. Kata Nabi, ya Tha'labah, galilun tashkuruhu khairum min kathirin la tutiquh. Engkau dapat sikit rezeki, engkau bersyukur lebih baik daripada engkau dapat banyak, engkau tak mampu nak tunaikan nanti. Dipaksa lagi, ya Rasulullah, doakan saya menjadi orang kaya. Kalau saya kaya, saya akan bersedekah, saya akan berinfak, saya. Apa itu dalam surat apa? Wa minhum man ahadallaha la in atana Allah min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Ada orang yang datang kepada Nabi dan mengatakan kepada Rasulullah, kalau Allah bagi kepada saya kekayaan, saya akan bersedekah dan akan menjadi orang yang saleh. Falamma atahumullah min fadlihi bakhilu bih. Ketika Allah beri kepadanya nikmat, rezeki, kekayaan, bakhilu bih, kadek dia, wa tawallau, dalam kemudian berpaling, wa hum mu'ridun, dan dia berpaling daripada apa yang dijanjikan. Janjinya ketika datang kepada Nabi, minhum man ahadallah, datang kepada Nabi bersumpah, demi Allah, man ahadullah, berjanji demi Allah, kalau saya kaya saya akan bersedekah. La in atana Allah min fadlih lanasaddaqanna. Kalau Allah bagi kepada saya kelebihan harta, saya pasti akan bersedekah. Janji, sumpah, wallahi sumpah. Digunakan sudah berapa kali, ahadallah, berjanji. Kemudian selepas itu dia mengatakan lanasaddaqanna, guna lam taukid, nun taukid. Yani lam ini taukid, lam pasti, nun taukid, nun pasti. Maknanya kalau orang dah guna tak mungkin tipu. Ini dia guna tiga, berjanji dengan nama Allah, guna lam taukid, guna nun taukid, dapat duit, hilang lam taukidnya, nun taukidnya, janji kepada Allahnya, khalas, itlaq barak. Duit bikin buta kepada seseorang. Oleh sebab itu Nabi bersabda, ta'isa abdud dinar wa dirham. Celaka orang menjadi hamba kepada dinar dan dirham. Berapa ramai orang yang tujuannya hanya dinar dan dirham,
tipu orang, pedaya orang, bawa daging tak peduli halal haram, masukkan dimakan orang tak peduli, yang penting duit masuk dalam poket dia. Manusia macam apa kalau begini? Dia tak peduli ke orang yang makan tu halal haram ke? Dia tak peduli. Yang penting dia punya poket. Kerasnya hati itu yang menutup ihsan, yang menutup belas kasihan kepada orang lain. Masih. Faham tu? Oh, la ilaha illallah. Falamma atahumullah min fadlih, ini Tha'labah ketika sudah minta pun, janji pun, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat. Diberi nikmat apa oleh Allah Subhanahu wa taala? Asalnya dia punya kambing. Beli kambing jantan dan betina. Kambing beranak pinak. Sekali beranak, wih, banyak. Makin hari makin banyak, makin berlalu waktu makin banyak, dia pun sibuk dengan punya kambing. Tak ada masa lagi dia untuk nak jumpa dengan Nabi. Berlalu 1 tahun, Nabi hantarkan 2 orang untuk pungut zakat. Sampai kepada Tha'labah. Tha'labah surat daripada Nabi, jom keluarkan zakat. Dia pun keluarkan zakat ni. Ini macam jizyah lah. Jizyah ni macam tax yang dikenakan kepada orang-orang kafir. Aku nak pikir dulu. Dia pun dah mula pikir, duit banyak. La ilaha illallah, kata pepatah mengatakan yusraful malu min haitsu ata. Duit ni akan digunakan bergantung sumbernya itu daripada mana. Kalau daripada niat yang tak baik, daripada sumber yang tak baik, maka akan digunakan itu duit kepada tempat yang tak baik. Fil hadis dinyatakan ni'mal malu salih fil rajulis salih. Sebaik-baik harta itu yang banyak ada di tangan orang yang baik. Jadi orang yang baik ini akan gunakan hartanya untuk kebaikan. Namun orang yang tak baik, ini ada sumbangan madrasah, okay, bagi 50 ringgit. Oh, ini konsert, bagi 1 juta. Ada bergantung dengan daripada apa dia punya nawa itu, daripada mana dapat duit itu. La ilaha illallah. Wala yunfiquna illa wahum karihun. Tha'labah dapat itu, tengok kambing banyak, dah fikir punya zakat ni berapa. Kambing ni kalau 40 ekor 1 ekor, dilipat ganda. Sampai kambing ini makin banyak, maka makin, kalau kambing itu ada 400 ekor, maka sudah berapa? Kalau 4.000 ekor sudah berapa? Kalau 40.000 ekor, macam zakat kan. Zakat itu kalau orang kalau punya duit dalam 20.000, 20.000 dia kena keluarkan 2,5% dalam 2.000, 1.000 berapa jadi? 500 ya. Lebih kurang 500 ringgit. Dalam berapa? Dalam 20.000. Oke. Kalau 100.000, 2,5%-nya 10.000 dalam 2.500 ya, betul. 2,5% kita matematik ni agak fail ini. 100.000 berapa 2,5%-nya? Fail juga yang di atas sana. Kalau 100.000, 2,5%-nya adalah 2.500. Kalau 1 juta, 25.000. Kalau 10 juta, kalau 1 bilion, dia pikir, nak keluarkan duit 2 juta lebih ni macam mana? Dan makin banyak duit, makin banyak 2,5%-nya. Jadi macam dia fikir, kita masukkan ke mesin cuci duit ini, money laundry, cuci duit, macam mana tak keluar duit. Zakat pun tak nak dikeluarkan.
La ilaha illallah. Kalau dia orang beriman, tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im, nikmat yang kau dapat itu akan ditanya dengan Allah. Coba tanya diri sendiri, hai orang siapapun lah yang beriman, yang ada iman dalam hatinya, rezeki yang Allah beri ini ada pertanggungjawaban, ada soalan, akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang kita dapat ini. Alamma atahumullah min fadlihi, itu Sa'labah ketika diberi maka bakhilu bih, dah mula kedekut dia dan dia berpaling enggan. Maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi jangan terima lagi. Ketika dilarang, Sa'labah datang kepada Nabi, ya Rasulullah, saya nak bersedekah, saya nak keluarkan zakat. Kata Nabi, aku dilarang untuk terima, aku tak boleh terima dah. Zaman Sayyidina Abu Bakar datang bawa kambingnya sedekahkan, kan Sayyidina Abu Bakar mengatakan Nabi tak terima, macam mana aku nak terima? Zaman Sayyidina Umar pun juga nak serahkan kepada Sayyidina Umar zakatnya, kambing makin banyak. Kata Sayyidina Umar, 2 orang sebelum aku lebih mulia daripada aku tak terima, macam mana aku nak terima? Ya Allah, sebelum di akhirat nih. Sampai ia meninggal di zaman Sayyidina Uthman bin Affan. La ilaha illallah. Tidak diterima ibadah atau zakatnya. Wala yunfiquna illa wa hum karihun fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Wahai Rasulullah Muhammad, wahai orang-orang beriman, kamu jangan terpedaya, jangan tertipu dengan mereka tuh, orang-orang munafik. Walaupun mereka berharta, walaupun mereka punya anak ramai, biasanya orang ini akan merasa bangga dengan hartanya walaupun tak punya anak. Terkadang orang itu akan bangga dengan anak keturunannya walaupun tak punya harta. Dua ini menjadi sebab kebanggaan bagi seseorang. Faham dong? Jadi ada yang bangga dengan hartanya walaupun tak punya anak. Ada yang bangga dengan anaknya walaupun tak punya harta. Ada yang dapat dua-duanya, dapat harta, dapat anak, bangga dengan kedua-duanya. Allah berfirman, "Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum." Wahai Rasulullah Muhammad, wahai orang-orang beriman, jangan terpedaya dengan harta mereka yang banyak, dengan anak mereka yang banyak. Kenapa ya Rabb? Kenapa kita tak boleh merasa takjub dengan apa yang mereka ada tuh? Yang dengan hartanya, yang dengan kemewahannya, yang dengan anaknya yang belajar sampai yang innama yuridullahu liyu'adzibahum biha. Karena Allah ingin mengazab mereka tuh yang bangga dengan harta, yang bangga dengan anak, akan diazab oleh Allah dengan apa yang dia banggakan. Yang bangga dengan hartanya, kalau dia kufur kepada Allah akan diazab hatta dengan hartanya sendiri. Yang bangga dengan anaknya pun juga dalam keadaan kufur kepada Allah, tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan diazab hatta dengan anaknya pun juga. Sehingga yang dibanggakan olehnya akan menjadi sumber malapetaka baginya. Innama yuridullahu liyu'adzibahum biha. Allah akan mengazab mereka ini yang tidak taat ini, yang kufur ini, yang hanya bangga dengan harta dan anak-anak saja, akan diazab oleh Allah dengan apa yang dia banggakan. Di mana diazab oleh Allah? Fil hayatid dunya. Di dunia pun akan diazab dengan hartanya. Kita nampak orang yang dia rasuah, yang dia pun curi duit orang, yang dia pun jual daging secara haram juga, hartanya banyak, sampai 7 turunan pun tak habis. Mana azab yang ada pada mereka? Mereka makin kaya pun juga. Oh, jangan dipandang azab itu, hartanya itu diambil oleh Allah. Jangan hanya kita sempit memahami azab itu hanya kalau malapetaka menimpa kepada dia. Tidak boleh kita sempit memahami hukuman
Kalau dia ditimpa musibah, sakit ke, stroke ke, wala apa ke, tak, bukan itu je musibah. Cukup musibah yang paling besar bagi mereka itu, mereka adalah tertutup hatinya untuk kenal kepada yang memberi nikmat kepadanya. Macam mana dia boleh guna semua nikmat yang ada, yang Allah berikan, namun tak ingat kepada siapa bagi dia nikmat, tidak beriman kepada yang bagi dia nikmat? Manusia macam apa itu?